Ces muaj ib hnub tus huab tais thiaj li hais rau kuv hais tias nws yuav coj kuv coj mus caij nkoj uas yog nyob rau ntawm lub pas dej roj npua uas nyob rau ntawm lub vaj ntawd. Ces wb thiaj li tau mus, nws thiaj li tau hais rau tus qhav thiv hais tias kom nrhiav ib lub nkoj los rau wb. Ces thaum ntawd wb thiaj li tau nkuav nkoj uas yog wb ob leeg nkaus nkaus xwb. Nws thiaj li tau nkuav nkoj uas yog thauj kuv coj mus txog rau ntawm cov uas paj ntawd, ces wb ob leeg me me ais uas yog cov paj ntawd thiab cov nplooj twb muab wb npog tag lawm. Ces wb thiaj li mus nyob rau ntawd, ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv puas ntshai, yog hais tias kuv ntshai no ces kuv hais rau nws, kuv hais tias kuv tsis ntshai. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog vim li cas nws thiaj li ntsoov ntsoov thiab nws thiaj li zoo li ntawd, ces nws thiaj tau qhia rau kuv hais tias tiag tiag lawm nws tsis yog niam huab tais tus tub, tiam sis mas niam huab tais kuj hlub nws heev, es niam huab tais thiaj li tau coj nws tuaj nyob rau ntawm lub vaj ntawm no, uas yog coj nws tuaj noj tej zaub tej mov no thiab tuaj nyob tuaj nrog niam huab tais thov hauj sam uas yog kom pab tau rau nws lub neej yav tom ntej. Ces kuv thiaj li paub tau hais tias nws kuj yog ib tug neeg uas ntxim hlub heev li thiab uas yog nws twb tsis muaj niam lawm. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias yog vim li cas es koj thiaj li kam los nrog kuv tham thiab thiaj li kam nrog kuv noj zaub noj mov mas, vim hais tias koj twb tsis kam noj dab tsi kiag li ne. Ces nws thiaj li hais tias kuv kuj xav paub hais tias yog vim li cas koj yuav noj txhua yam uas yog qab tag li, es kuv pom koj noj lawm ces txawm ua rau kuv kuj xav xav noj thiab. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis yog txhua yam qab os, tiam sis mas txhua yam ntawd nws zoo rau tus kheej thiab tsuas yog hais tias nws tsis muaj tshuaj txhaum xwb. Kuv yeej noj tau txhua yam, thiab kuv nrog niam huab tais neb tuaj nyob rau ntawm lub vaj hauj sam no ua rau kuv zoo siab heev vim hais tias kuv tau noj peb pluag txhua txhua hnub thiab tau noj qhob noom uas qab qab kawg nkaus li. Ces nws thiab kuv wb txawm sib tham tham uas yog ntev loo, wb sib ntsia uas yog hais tias tham yam tsis nco qab txhawj hais tias yuav ua li cas lawm yav tom ntej. Ces kuv txawm zoo zoo siab kawg nkaus, ces nws kuj de tau ib co paj uas yog daj npua ntawd rau kuv tag, ces nws txawm muab tau qhob noom uas yog wb nqa tuaj rau kuv noj thiab. Ces kuv ces tseem rau rau siab noj tas zog xwb. Ces nws kuj saib kuv noj ua li cas koj yuav qab los thiab koj yuav noj tau qab ua luaj li. Ces kuv hais tias vim hais tias cov qhob noom no nws yeej qab heev, thaum rau nyob rau nram tsev ces kuv yeej tsis laib noj kiag li. Kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob noj ntau ntau, tsam ib pliag ces kuv rog rog. Ces thaum ntawd uas wb nyob li ntawd tag ces wb thiaj li tau los rau pem no ua cas wb txawm hnov niam huab tais thiab nws tus ntxhais txib nkawd txawm sib tham. Ces tus ntxhais txib txawm hais rau niam huab tais hais tias ua li cas koj ho tsis kam cov ntxhais ntawd lawv tuaj lawm mas? Niam huab tais thiaj li tau teb rau nws hais tias kav liam, kuv tsis xav kom tuaj coob coob vim hais tias kuv xav nyob ntsiag to xwb. Nws hais tias yog lawm, vim hais tias ntu no kuv pom tus huab tais uas yog nws tau rau siab noj heev thiab txhua txhua zaus nws yuav noj uas yog ib kaug tom qab ntawd. Yog lawm, yog hais tias kuv tsis pom kiag ntawm qhov muag ces kuv yeej tsis ntseeg li ntag. Niam huab tais tau hais li ntawd, ces kuv txawm xav hais tias ua li cas nws ho hais li ntawd ne? Ces kuv tig los saib ua li cas tub huab tais nws ho txawm siv ua lub ntsej muag liab ploog uas yog ob txhais plhu ces liab li liab thiab nws tsis hais ib los rau kuv ces nws cia li mus lawm. Ces kuv mam li xav hais tias yog ua li cas ho ua rau tub huab tais nws ho zoo li ntawd. Kuv mam li xav mus xav los, o, nws noj kaug uas kaug tom qab kawg nkaus uas kuv noj tsis tag. Ua xav tsis txog hais tias cas nws yuav noj kaug qub li ntawd, vim hais tias twb yog kuv tsau dhau lawm kuv noj tsis tau kaug ntawd lawm, kuv thiaj li muab cia rau ntawd lawm xwb. Ua li cas ces kuv xav xav mus xav los ces kuv kuj txaus luag thiab. Ces txij li ntawd los niam huab tais kuj tsis txais cov ntxhais ntawd tuaj, ces kuv tau nrog niam huab tais nkawd nyob uas yog kuv tau noj tsau thiab noj qab heev li. Thaum uas kuv nyob nyob li ntawd uas yog twb tau ob hlis tom qab no lawm, ces tub huab tais los nws kuj noj tau thiab kuv los kuj noj tau. Ces txawm dhau mus tsis ntev ces niam huab tais uas yog nws tau rov qab mus rau tom vaj loog lawm. Ces txawm ua rau kuv uas yog pib tu siab thiab pib nyuaj siab hais tias zaum no ces kuv yuav tau rov qab mus tsev uas yog tau rov qab mus noj zaub dawb haus lawm xwb. Ces kuv thiaj li hnub ntawd kuv thiaj li los rau ntawm niam huab tais nkawd, ces tub huab tais thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias nws nyob ib leeg xwb es mus txog nws noj mov tsis qab es puas kam coj kuv nrog nkawd mus thiab. Hais li ntawd rau niam huab tais ces niam huab tais nws kuj hais tias tau kawg, li ntawd los kuj laib es coj kuv nrog nkawd mus thiab. No ces tub huab tais nws txawm zoo siab heev thiab niam huab tais los nws kuj zoo siab hais tias yog coj kuv mus ces tub huab tais yuav noj mov thiab. Kuv ces haj yam zoo siab, kuv luag ntxhi lawm xwb. Ces kuv thiaj li tau nrog niam huab tais nkawd mus uas yog niam huab tais peb tau tham lom zem hu ntxias nyob rau hauv lub tsheb hauv. Ces peb thiaj li tau mus. Kuv zoo siab hais tias zaum no yog kuv tseem mus nyob rau hauv, yog kuv tseem tau mus nyob rau hauv vaj loog huab tais lawm thiab ces khoom noj haj yam yuav ntau. Kuv xav xwb ces ua rau kuv lub ntsej muag ces zoo siab tshaj plaws uas yog twb zoo siab tawm plaws los lawm. Tiam sis mas kuv mam li nco tau hais tias niam huab tais nkawd nyob rau ntawd. Ces tom qab uas kuv mus nyob rau hauv vaj loog huab tais tau ntau lub xyoo uas yog kuv twb loj tiav nkauj lawm, kuv txiv tau tuaj thov kom niam huab tais tso kuv mus tsev ntau zaus tiam sis mas nws yeej tsis kam kiag li. Kuv thiab tub huab tais wb ces tau nyob uas yog tub huab tais ces niaj hnub txeeb kuv li khoom noj. Thaum uas kuv tau mus nyob rau hauv kuv yuav noj ntau npaum li cas los ua li cas kuv yeej tsis rog kiag li. Tub huab tais nws txawm loj hlob uas yog zoo nraug heev, uas yog loj siab niaj hnub mus sib xeem uas yog caij nees, thiab nws los kuj yuag yuag kuj zoo nraug loj siab heev. Kuv ces tsuas niaj hnub uas yog nyob saib nws, thiab wb nyob rau hauv vaj loog huab tais ces nws tsuas niaj hnub uas yog txeeb kuv li zaub mov noj, wb nyob ib yam li hnub muag los yog hais tias li ntawd xwb uas yog kuv yeej tsis nco qab xav dab tsi. Ces los txog xyoo ntawd kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoo lawm, ces kuv txiv thiaj li yuav tau tuaj thov vim hais tias kuv txog lub caij uas kuv yuav mus yuav txiv tau lawm. Ces niam huab tais ua tsis tau li cas ces zaum no niam huab tais thiaj li tau tso kuv tawm ntawm lub vaj loog huab tais ntawd los lawm. Ces kuv thiaj li tau nrog kuv txiv rov qab los mus tsev. Ces thaum uas kuv rov qab los txog tsev, ces ua li cas kuv niam thiab kuv pog lawv uas yog cov nyob hauv tsev ntawd lawv kuj coj zoo tshaj plaws rau kuv li. Uas yog lawv yeej tsis coj ib yam li thaum ntawd uas kuv tseem yau yau lawm, vim lawv xav hais tias muaj niam huab tais uas yog nws pab kuv nyob nram kuv qab. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yeej yog li ntawd thiab es lawv thiaj li ua zoo zoo rau kuv. Ces kuv kuj tsis nco qab dab tsi uas yog kuv kuj zoo siab rau lawv. Tiam sis mas ua li cas dhau mus tsis ntev xwb ces kuv txawm paub tau hais tias tos lawv ua zoo zoo rau kuv los vim yog hais tias lawv xav kom kuv mus yuav txiv uas yog pauv kuv tus niam laus ntawd mus yuav nws tus txiv. Ces kuv thiaj li paub tau hais tias qhov lawv ua zoo rau kuv ntawd vim yog lawv xav kom kuv mus yuav nws tus txiv xwb. Vim hais tias nws tus txiv ntawd ces txawm yog ib tug tub huab tais thiab tiam sis mas nws twb raug mob uas yog nws twb tsis muaj zog lawm. Ces kuv thiaj li tau tig mus saib kuv niam uas yug kuv. Txawm hais tias tus niam laus thiab kuv txiv thiab kuv pog lawv yuav hais li cas lawv yuav tuaj tus niam laus tog los yog vim li cas kuv niam ho yuav mus tuaj lawv tog thiab, es kuv niam twb paub hais tias tus tub huab tais ntawd nws twb tsis zoo li ntawd es cas kuv niam tseem yuav cia kom kuv mus yuav thiab. Ces kuv niam thiaj li tau los hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij mus yuav, vim hais tias tau yog tus niam loj diam uas zoo heev, es kom kuv tsis txhob xav dab tsi ntau kiag li, qhov ntawd ces nws twb yog kuv li hmoov uas yog zoo lawm. Ces kuv thiaj li tau ua lub ntsej muag uas tsis txaus siab, vim hais tias tus tub huab tais ntawd thiab tub huab tais uas kuv niaj hnub mus nrog nyob, nkawd ob leeg twb tsis sib haum, es yog kuv niam tseem kom kuv pais yuav nws thiab es ib pliag nkawd sib txhaum tuaj es yuav ua li cas. Ces kuv niam thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob xav li cas, es kom kuv kav tsij mus yuav xwb, vim hais tias tam sim no kuv tsis txhob xav hais tias tus tub huab tais yuav tuaj yuav kuv lawm, es kom kuv kav tsij mus yuav pauv kuv tus niam laus xwb. Ces txawm ua rau kuv tau chim thiab kuv tau npau taws heev, vim hais tias ib txwm kuv niam yeej tsis hlub kuv, kuv niam yeej muab kuv piv rau kuv tus niam laus nkaus xwb. Los txog tav no los tseem yuav muab kuv yuam ua kom kuv mus yuav nws tus hluas nraug thiab. Yog hais tias qhov teeb meem no paub mus txog rau hauv lub vaj loog huab tais es kuv niam lawv thiab kuv txiv lawv yuav xav li cas rau niam huab tais, yog hais tias niam huab tais hais txog. Ces kuv pog thiaj li tau hais rau kuv hais tias kuv pog twb muaj hnub nyoog lawm, es kuv pog hais ces kom kuv kav tsij cia li mloog kuv pog hais xwb, es vim li cas los tub huab tais yeej tsis tuaj yuav kuv, es kom kuv kav tsij ua siab mus yuav. Ces txawm ua rau kuv chim heev thiab kuv hais tias yog vim li cas nej thiaj li tau yuam kuv zoo ib yam li no, es qhov no yog qhov uas nej coj kuv los ntawm vaj loog huab tais los los? Ces kuv thiaj li tau tig mus hais rau lawv hais tias kom lawv tsis txhob ua txuj ua li ntawd lawm. Ces kuv txiv thiaj li hais tias kom kuv tsis txhob tawv tawv es kav tsij mloog kuv txiv lawv hais, vim hais tias tam sim no txawm kuv rov qab mus tom vaj loog huab tais los lawv yeej tsis qhia qhov rooj rau kuv lawm. Ces kuv hais tias kom lawv tsis txhob quav ntsej hais tias kuv yuav mus qhov twg, ces kuv thiaj li tau tawm mus uas yog caij tus nees mus lawm. Vim hais tias kuv yeej paub hais tias qhov teeb meem no xwb kuv yeej tsis xav mus hauv vaj loog huab tais li thiab. Qhov kuv xav mus ces yog kuv tawm kom tau ntawm lub tsev ntawm no mus lawm xwb. Ces kuv thiaj li tau mus txog rau tom ib lub tsev so uas yog kuv tau chim thiab tau sab kuv heev, uas yog kuv tshaib plab heev li thiab kuv tsis tau noj mov li. Ces kuv thiaj li los txog rau ntawm lub tsev ntawm no ces kuv txawm los xauj ib hoob nyob. Ces kuv mam li ua lub ntsej muag uas yog hais tias zoo siab thiab kaj siab tawm los vim hais tias kuv tau tawm ntawm lub tsev uas lawv txhua tus yeej tsis tuaj kuv tog thiab quab yuam kuv. Ces kuv txawm tab tom zaum uas yog haus dej. Ces kuv mam li xav txog hais tias thaum uas kuv yuav tawm rau tom vaj loog huab tais los ces tub huab tais txawm muab tau ib co me nyuam qe kub rau kuv hais tias kom kuv thiaj li tau siv. Kuv yeej xav hais tias kuv yuav tsis tau siv nws cov qe kub ntawd vim hais tias kuv rov qab los tom tsev xwb. Tiam sis mas ua li cas tam sim no twb yog muaj nws cov qe kub no es kuv thiaj li tau siv thaum uas kuv tau tawm tuaj nyob rau ntawm lub tsev so no. Kuv xav hais tias thaum nws hais li ntawd ces yog nws lam hais xwb, tiam sis tam sim no ces kuv txawm siv nws cov qe kub uas yog los xauj ib hoob nyob rau ntawm no thiab yuav lawv cov zaub mov noj ntag. Ces kuv txawm tab tom nyob nyob xwb ua li cas ho hnov lub qhov rooj nrov nrov uas yog txawm muaj leej twg los khob. Ces kuv thiaj li tau mus txog hais tias yog leej twg, ua li cas qhib qhov rooj los ces txawm yog tub huab tais ntag. Nws ces txawm ua lub ntsej muag uas yog poob siab loj heev. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias ua li cas kuv yuav tuaj nyob ib leeg rau ntawm no. Kuv tsis paub hais tias tam sim no li npaum li cas, ib me pliag ntsib neeg phem es lawv ua phem rau kuv es yuav ua li cas. Nws hais li ntawd ces txawm ua rau kuv xav txog uas kuv nyob rau tom tsev es lawv sib tw quab yuam kuv, ces kuv txawm cia li quaj tawm los uas yog kuv lub qhov muag liab tag. Ces nws thiaj li ntshai, ces nws thiaj li tau ua lub suab uas muag muag rau kuv hais tias yog vim li cas kuv ho quaj, thiab nws thov txim, twb yog hais tias nws txhawj kuv dhau lawm xwb, es nws thiaj li tau hais li ntawd rau kuv. Es yog vim li cas kuv ho tawm ntawm peb lub tsev ntawd tuaj uas yog tuaj nyob ib leeg li no lawm xwb, es yog ua cas? Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias twb yog hais tias kuv txiv thiab kuv niam lawv tau muab kuv yuam uas mus yuav tub huab tais thib ob es txawm ua rau kuv tsis kam yuav, es kuv thiaj li tau khiav tuaj ntawm ib leeg nyob ntawm no. Ces nws thiaj li tau hais tias yog vim li cas lawv yuav muaj peev xwm ua luaj es yuav muab kuv yuam mus yuav ib yam li ntawd. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias tsis ua li cas, kuv twb khiav tuaj ntawm no lawm. Ces nws thiaj tias es yog kuv siv nyiaj li cas? Kuv thiaj li hais tias kuv tau siv nws cov qe kub uas nws muab rau kuv. Ces nws thiaj li hais tias yog vim li cas kuv tseem siv cov qe kub ntawd thiab. Ces tom qab nws thiaj li hais tias nws mam coj kuv rov qab mus rau hauv vaj loog huab tais saib seb kuv txiv lawv yuav ua li cas ntxiv. Ces nws thiaj txawm coj kuv uas yog wb rov qab los rau hauv vaj loog huab tais. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog hais tias lawv yuav muab koj yuam yuav tub huab tais thib ob xwb, yog li ces koj kav tsij los ua kuv tus niam huab tais xwb los mas. Ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias kuv los ua koj niam huab tais es kuv tsis xav noj cov tshuaj uas kom yus tsis txhob txawj laus, vim hais tias kuv pom niam huab tais lawv niaj hnub noj es ua rau kuv twb tsis nyiam noj kiag li. Ces nws thiaj li tau khaws khaws taub hau thiab thiaj li tau hais tias kuv los twb tsis nyiam noj thiab, yog hais tias koj tsis nyiam noj no ces wb mam li tsis txhob noj xwb, es kav tsij los ua kuv tus poj niam xwb yog li na. Ces kuv thiaj li tau xav hais tias yog hais tias kuv mus ua nws tus poj niam, ces kuv tau yog ib tug niam huab tais, kuv tau mus nyob rau hauv vaj loog huab tais, ces yuav tsis muaj ib qho uas yog hais tias kuv txiv thiab kuv niam lawv yuav quab yuam tau kuv lawm, vim hais tias kuv tau mus yog ib tug niam huab tais ua kav lub teb chaws no, thiab kuv yuav tau noj khoom uas qab qab. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias ua li, kuv kam ua koj tus poj niam los tau. Ces nws thiab kuv wb txawm zoo zoo siab uas yog wb ob leeg txawm cia li taug kev uas yog nkag mus rau hauv vaj loog huab tais lawm. Kuv xav hais tias txij no lawm tod ces kuv yuav zoo thiab yuav nyob tau li no mus lawm xwb. Ces nws hais li ntawd ces nws yeej hlub kuv heev uas yog nws yeej coj kuv los nyob rau hauv vaj loog huab tais, wb tau los sib yuav uas yog tsis ntev ntawd, ces kuv txawm muaj ib tug me nyuam uas yog niaj hnub tub huab tais thiab kuv tus me nyuam nkawd ces sib txeeb khoom noj, ho kuv ces yeej tsis laib noj kiag li. Nkawd ces muab kuv cov khoom txeeb noj tas li, ces txawm ua rau kuv hnov tau hais tias ua li cas nkawd ob txiv tub no es tseem yuav noj tau tshaj kuv lawm thiab. Peb noj mov thaum twg ces tsuas muab kuv cov khoom txeeb mus noj tas li xwb. Ces hnub ntawd ces kuv tus txiv nws thiaj li tau ua ib siab uas yog hais tias txeeb coj los rau kuv noj lawm, ces kuv thiaj li zoo zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no tub huab tais nws kuj ua zoo rau kuv kawg nkaus. Nws ces tsuas niaj hnub uas yog hais tias ua nws cov ntaub ntawv thiab ua nws txoj hauj lwm xwb, tiam sis qhov tseeb tshaj plaws ces yog nws thiab kuv tus me tub nkawd ces ob leeg ces sib txeeb kuv cov khoom noj. Txij thaum uas kuv los nyob rau hauv lub vaj loog huab tais no thiab kuv tau los ua nws tus poj niam, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tseg kiag qhov uas tuaj hais kuv thiab quab yuam kuv lawm, uas yog lawv yeej tsis tau luag tuaj kiag li. Lawv yeej ntshai ntshai tsam ib me pliag tub huab tais ua plaub rau lawv. Ces txij li ntawd los kuv ces yeej nquag noj tshaj plaws thiab kuv kuj rov qab uas yog muaj tus me nyuam thib ob lawm. Ces txawm ua rau kuv uas qab los noj ub noj no heev li, thiab cov ntxhais qhev uas nyob rau hauv no los lawv kuj zoo siab nrog kuv ua txiv huab tais hlub hlub kuv kawg nkaus li. Nws yeej tsis mus yuav ib tug niam yau los yog hais tias yuav muaj cov poj niam coob coob uas yog nyob rau hauv vaj loog huab tais no. Nws ces yeej ywj kuv siab thiab nyob ntawm kuv ua txhua txhua yam xwb. Ces txawm ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, ces yog kuv muaj tus me ntxhais no es kuv xav noj dab tsi los kuv kav tsij noj, nws yeej tsis txwv tsis txiav kuv kiag li thiab nws yuav tsis txeeb uas yog rau kuv noj. Ces txij li ntawd los ces kuv txawm zoo zoo siab thiab nws hais tias nws yeej yuav tsis txais ib tug niam yau los yog hais tias ib tug poj niam qhov twg uas los ntxiv li lawm, vim hais tias hauv nws lub siab ces nws tsuas muaj kuv ib leeg uas yog nws tus poj niam lawm xwb. Ces txawm ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus. Kuv thiab nws wb ces tsuas niaj hnub uas yog nyob ua ke tas li, thiab kuv mam li xav txog uas txog thaum uas wb nyob rau ntawm lub vaj hauj sam, ces nws mam li hais rau kuv hais tias puag thaum ntawd nws yeej nyiam kuv thaum ntawd los lawm, tiam sis mas vim hais tias thaum ntawd wb tseem yau yau es nws tsis tau paub qab hau dab tsi. Ces nyob muaj ib hnub nws thiaj li ua tau ib tais cuav qab zib los rau kuv noj, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias qhov ntawd yog yam uas nws rau siab ua rau kuv noj ntag. Ces kuv txawm zoo zoo siab ces kuv txawm noj, ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom maj mam noj, yeej tsis muaj leej twg txeeb ntawm kuv mus noj kiag li. Nws thiaj li los so kuv qhov ncauj thiab nws thiaj li tau saib kuv uas yog hais tias ua tau maj mam rau kuv kawg nkaus, ces txawm ua rau kuv zoo siab heev, kuv ob txhais plhu ces liab ploog lawm xwb. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv puas nco qab txog thaum uas wb nyob rau pem vaj hauj sam lawm, vim hais tias thaum ntawd nws tau ua lub ntsej muag uas yog hais tias yeej tsis quav ntsej kuv kiag li, tiam sis nws twb yeej nyiam kuv ua thaum uas nws nyuam qhuav pom kuv xub xub thawj ntawd lawm. Thaum ntawd ces kuv yog ib tug me ntxhais uas noj taus taus thiab nws saib kuv ces txawm zoo li lub taub xwb ntag. Ces kuv kuj zoo zoo siab thiab kuj luag luag hais tias puas yog hais tias nws twb nyiam nyiam kuv puag thaum ntawd lawm. Ces nws thiaj li hais tias yog kawg, vim hais tias nws twb yeej nyiam nyiam kuv thaum ntawd los lawm. Es nws thiaj li tau thov kom kuv los nrog nws nyob rau hauv vaj loog huab tais no, es kom kuv thiaj li tau los noj qab thiab los noj ntau, vim hais tias nws ntshai kawg nkaus uas yog hais tias tsam kuv rov qab mus tsev es yuav ua rau nws noj tsis tau mov thiab noj tsis tau khoom lawm. Noj tau yam uas qab tshaj plaws ces twb ua rau nws cia li pib nqhis thiab pib xis zaub mov thaum ntawd los lawm. Ces nws txawm kev hais thiab kev plhws kuv taub hau, ces nws hais tias kuv mas ntxim hlub tshaj plaws, nws saib kuv ces zoo nkaus li lub taub xwb. Ces kuv thiaj li luag luag rau nws, kuv thiaj li hais tias, Au, koj twb nyiam nyiam kuv puag thaum ntawd los lawm, yog vim li cas koj ho tsis qhia kuv li mas? Ces nws thiaj li hais tias, Thaum ntawd wb tseem yau yau es kuv tsis zoo qhia rau koj xwb os. Ces tom qab ntawd niam huab tais paub tau hais tias kuv tab tom muaj me nyuam lawm, ces nws kuj zoo zoo siab kawg nkaus, nws kuj tuaj plhws kuv lub plab tas li, thiab nws kuj nrhiav tshuaj tej tuaj rau kuv noj uas yog pab rau kuv thiab kuv tus me nyuam. Ces kuv kuj zoo siab hais tias niam huab tais los nws kuj hlub kuv heev, vim yog muaj nws es kuv thiaj li tau los ua ib tug niam huab tais thiab thiaj tau yuav tub huab tais ntag. Ces kuv ces tsuas niaj hnub uas yog noj khoom qab qab, xav noj yam twg ces noj yam ntawd xwb, vim hais tias kuv tab tom muaj me nyuam no thiab tub huab tais los hlub kuv heev, nws ywj kuv siab heev. Niaj hnub tsuas los nug hais tias kuv xav noj dab tsi, ces ua rau kuv noj thiab mus nrhiav kom tau yam uas kuv xav noj los rau kuv noj xwb.